Vamos a trabajar en esta camioneta, en esta Ford F-150 del año 2005-2006 aproximadamente. Que miren nada más qué es lo que hace cuando le ponemos cambio. Pues vamos a ver cuál es el problema. Vamos a revisar en la parte de abajo, que es donde se escucha más este ruido. Así que pues vamos a encenderla y vamos a ver qué podemos encontrar aquí. Apunta que este ruido viene de aquí, de lo que viene siendo el flex plate. Vamos a apagar la camioneta y vamos a revisar a ver qué condición tenemos por ahí. Ahí podemos observar que incluso los tornillos del convertidor están rozando en el metal. Así que este va a ser un problema en lo que viene siendo el aro dentado, flex plate, flywheel. Todo depende cómo lo conozcan. Mire, por ahí se alcanza a apreciar lo rayado. Mire, nada más como está ya de rayado. Obviamente va a ser porque el flex plate va a estar quebrado. Así que pues vamos a remover la transmisión y ahí les mostraremos. Hay una infinidad de pruebas que podemos realizar para identificar esta falla. Obviamente esta es una de ellas. Ahí pudiéramos ver si está quebrado o no. Aún no se termina de remover la transmisión, solamente los tornillos o las tuercas, en este caso de la turbina. Y miren nada más cómo está. Así que imagínense cómo es que va a estar. Pero así va para abajo. Va a estar un poco, o más bien muy dura. Como en este caso la turbina se quedó pegada. ¿Okay? El motivo obviamente que no se despega.
Eso es lo que llega a pasar por el flex plate que se ha dañado. Se amarró la turbina ahí mismo. No está amarrada al 100%, simple y sencillamente no se despegó. Ahorita la vamos a sacar. Se preguntarán qué fue lo que pasó. Bueno, pues obviamente cuando se dañó el aro dentado, la turbina se fue hacia de enfrente y esto ha ocasionado que esté ahorita atorada con el cigüeñal. Vamos a sacarla, a ver cómo la vamos a sacar, generándole palanca para que pueda salir. Ya que se pudo quitar la turbina, miren nada más qué condiciones la que tiene. Hasta aquí solo sale el flywheel, miren. Completamente deshecho. Y aquí en la turbina obviamente no la podemos sacar, por eso se quedó pegada ahí en el cigüeñal por la fricción que se hizo cuando estuvo andando obviamente el motor. Y miren, así que ahora vamos a tener que darle una pulida, una lijada aquí a todo esto. Y con la ayuda de una lija, pues ahí le hemos podido resanar un poco el daño que tenía. No al 100%, pero al menos ya no hay nada poroso ni nada que se pueda ahí atorar nuevamente. Y de igual manera en el cigüeñal también se logró realizarle un pulido. Así que ahora vamos a instalar todo de nuevo. Pues ya que la transmisión está instalada, ahora sí vamos a dar la prueba final. Obviamente echarla a andar y ver cómo va a funcionar. Y ahí, como podemos escuchar, ya no hay ruido de lo que viene siendo el flex plate. Ese ruidito ahí que estaba sonando cada vez que estaba encendido el motor se ha eliminado. Obviamente pues miramos claramente que el flex plate del flywheel R estaba dañado, se reemplazó y con esto ahí quedó este trabajo. Si les ha gustado este video, compártanlo y denle like.